Етӗрне тӑрӑхӗнчи Вӑрманкас Асламасра ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлчӗ. Ӑна Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн тунӑ. Унти майсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлни кирек епле ялшӑн та чӑн-чӑн уяв. Вӑрманкас Асламасра медпункт унччен те пулнӑ. Анчах та иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенчех тунӑскер тахҫанах кивелнӗ. Ялта 200 ытла ҫын пурӑнать. Ватӑ чылай, сусӑрсемпе пӗчӗк ачасем те пур. Ҫывӑхри больницӑна Етӗрне хулине ҫитме 30 ҫухрӑм таран каймалла. Ҫавӑнпа та юнашарах фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пирӗн ял халӑхӗ ӗҫчен халӑх. Яланах каласассӑн кар тӑрса пӗрле ӗҫлетпӗр. Яланах пулӑшма хатӗр. Кирек хӑш вӑхӑтра та пӗрле ӗҫлетпӗр эпир. Кивӗ фельдшерский пунктне 61-мӗш ҫулта строить тунӑ. Ӑна кивелнӗ пирки эпир ҫӗнӗ ФАП тума шутларӑмӑр. Районтан та, Шупашкартан министерство сыхлав пайӗнче ӗҫлекен ертӳҫӗсем те пире пулӑшрӗҫ. Медпункта ҫуркунне тума тытӑннӑ. Строительсем хӑйсен тивӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланӑ, тӑрӑшса ӗҫленӗ. Таврари лаптӑка тирпей-илем кӗртме вара ял ҫыннисем пулӑшнӑ. Кунта Светлана Яковлева фельдшер ӗҫлет. Вӑл пациентсене эрнере икӗ кун йышӑнать. Эпӗ кунта 2020-мӗш ҫултан вара ӗҫлетӗп. Тунтикунпа юнкун килетӗп. Эрнере икӗ хут. Ытларах пирӗн профилактика ӗҫӗ, диспансеризаци ирттеретпӗр, профилактика прививкисем тӑватпӑр тата флюорографи проходить тутарттаратпӑр. Ытларах ӗнтӗ профилактика ӗҫӗсемпе килеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫуртра ӑшӑ шыв кӗртнӗ. Пулӑшу ыйтса килекенсене йышӑнма пӗтӗм май пур. Пире вӑл пирех те пысӑк ҫӑмӑллӑх парать ӗнтӗ. Района кайса ҫӳрес ҫук пур ыйтупала. Эмел илес пулсассӑн та саккас паратпӑр та фельдшера. Вӑл илсе килсе парать мӗн кирлине. Пӗр йывӑрлӑх пур ӗнтӗ. Ятарлӑ специальностсем ҫук пирки пирӗн ялан ӗҫлекен фельдшерица ҫук кунта. Килсе ҫӳреҫҫӗ эрнере. Вӑл уншӑн та питӗ паха темелле хавас эпир уншӑн. Чӑн та, медицина кадрӗсемпе ыйту хальлӗхе ҫивӗч. Ҫапах та ырӑ улшӑнусем те пур. Етӗрне больницин тӗп тухтӑрӗ каланӑ тӑрӑх, иртнӗ ҫулсенче пилӗк специалиста ӗҫе илнӗ. Тӗллевлӗн вӗренекенсем те пур. Ӗҫлекенӗсем пур. Ҫав кадрсем енчен кӑштах хӗсӗкреххи пур-ха ӗнтӗ, проблеми те пур. Ну, хатӗрлекенсем те пур, вӗренекенсем те пур пирӗн тӗллевпе вӗренекенсем. 22 врач вӗренеҫ пирӗн халь тӗллевлӗ енӗпе. 11 вӑталӑх тенсе кӑмӑл ӗнтӗ медицинский работниксем, медсестрасем, фельдшерсем. Пулать ун пекки килменни, килсе юлаҫҫӗ. Пулать килменни. Хӗрсем, ну, вӗсем пӗр-иккӗ ҫулталӑкра. Ку вӑл Етӗрне тӑрӑхӗнче хута янӑ 15-мӗш фельдшерпа акушер пункчӗ. Ҫывӑх вӑхӑтрах 16-мӗш Тури Ачакра уҫӑлмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.